Yog cov kwv tij phooj ywg tom teb chaws Kiab Kuab na, yuav qhia muaj nqis nej saib ib tsob es ntug npaum no na. Es thaum uas pib cog ces yog cog lub no no kom nws muaj lub qia uas ua kaus xwb. Yog thaum ntug ces laib no lawm, ntau npaum li no lawm, lub no twb laib uas pas mas li uas xya yim khij twb yuav nto lus lawm no na. Ho uas no los yeej yog ib tsob thiab na, ntau tiag tiag li lauj, ntug tshaj plaws li os. Tom Nyab Laj tuaj yuav muaj nqis tag npaum. Tiam sis mas thaum cog mas lub me me li uas pas tas kuv hais nej ntawd. Ho no los nws yeej ntug kawg, no ces tej zaum yuav laib li uas ib lus lawm thooj no na. Thiab thooj pem no tej zaum yuav laib ib lus tawm lawm. Los rau thooj no, thooj no ces tej zaum laib xya yim khij tej ntawd thiab xwb. Ub, tom nyob teb chaws Kiab Kuab no, tom Nyab Laj yuav qhia muaj nqis los ntug tiag tiag li lawm. Ncauj ceg nyas xwb. Ub, ces xyoo no ces kuv kuj tau txiav txim siab tuaj nrog lawv ua xyoo no seb puas tau lawm, lawv yuav qhia los lawv yuav kim kawg. Ib lus no 10 txhiab nyiaj laus, ces yog koj cog ib hnab na ces yog toj li 10 hnab. Ib hnab no laib li 10 hnab ces yog koj yuav 10 hnab ces ib hnab no laib 100. 10 hnab ces laib 100 hnab yom, ces yog koj yuav ib tuam na ces kuj cog laib lawm uas 10 tuam nkaus na. Ces xyoo no ces tuaj nrog lawv cog qhiav, tseg lwm xyoo seb puas Nyab Laj puas yuav muaj nqis na kwv tij.